Asile caan kan neihmi hi sunglawimi si. Caan thok khawh kha kan rak i zuam pah ko hna lai. Si khawh cun hmailei deuh zong khan van ṭhut khawh zong kha kan i zuam pah te hna lai i tuzaan tin chun chun i tlak kan cawnnak zongah Bawipa nih lam a kan hruai. Hika tuzaan caan zongah hika hin a bia kan thiang ah a kan phanhter i a bia ngai ṭhan kho dingin kan nunnak lam hruaitu kan Pathian a min kan thangṭhat. Tuzaan hi tutin ah kai lawmh ngaimi pakhat cu kan Khrihfabu nih hin crusade kan tuah tikah hin kan pale nih hin ṭha tein siar ngai in bia kan chim an i timtuah. Khrihfabu nih chaw le va he timhtuahnak nganpi he kan tuah thla kan cam i Khrihfabu hi nan chuak sual lai lo, chungtel han chuak sual lai lo ti kan phang tong lengmang. Sihmanhsehlaw tutan ah minung tampi mithmai kan i hmuh hna tikah kan i lawm tuk hringhran. Karam ah hin cun rian nih a kan ti hin cun karam kan um chung cu rian ṭuan ding lawng te kan si ko. Sihmanhsehlaw hi bantuk caan ah hin Pathian bia ka hin Pathian nih a hmanmi hna minung hmul le ka kan sin a phanh lio ti ah hin caan pek hi kan ngeihmi hi kan ca ho ca paoh ah hin a sung hrimhrim lai lo. Caan pek i zuam ko hna thinlung pek i zuam ko hna sih. Hi bantuk nin thawngṭha kan chim lio ah hin kanmah zong na thinlung innka nganpi in ngeih khawh kha i zuam ko hna sih ti kha van sawm kan duhmi hna si. Thaizing zong hi hi bantukin caan kan hmang ṭhan te lai. Nazi 2 in 5 tiang si lai. Kan fale tulio cu siangkhar hi ca khan kan fale zong kha rak ratpi dih hna u thaizing cu. Nazi 3 in khan kan fale Sunday school pawl kha 3 in kale kam khin Bible cawnnak study tha ten nei ve lai. Timhtuahnak um ve ko lai. Ka hen zan riak kan ei ṭi hna lai. Ka hen zan zong kan i pum ṭi hna lai. Ma ca cun thaing cu kan fale cu um ko na se ti kha si lem loin na ka hen biakinn ah kan phanpi hna lai. Nu le pa zong ka hen thlarau bia kan cawng lai. Kan fale zong ka hen Pathian bia an cawng ve hna lai i cuticun caan kan hman hna lai timi ti kha van sawm chih ka van duhmi hna si. E si cun Prayer worship khan nan tling lai ma? Van chuak law. Keimah nih Bible ca ka rel lai. Mah te cu ka hen ka pa sui pa nih tuzan kan thongnak ding caah thla kan campiak lai. Mah dih cun ka hin Sailo nu nih solo saknak le mah dih cun amah nih caan kha a van an pe bih thluahmah te ko lai. I Bible ca ka rak rel lai i tuchun ah kan siapa zong nih khan a van kan cawnpiakmi kha si. Hebrew ngan 10 a hme 17 in 18 kha ka rak rel lai. Cun ai thawh ṭhan hna i an sualnak le an ṭhatlonak kha kaa cinken ti lai lo a ti fawn. Cucaah annih cu ngaihthiam an si hnu ahcun an sualnak thianhnak ding ca i raithawinak kha a herh ti lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Tutan ah kan Pa Cem nih ka hin khamhnak Bawipa Jesuh Khrih thisen zeitluk in dah hmual a lei i Pathian thinlung damternak dingah Pathian i rem ṭhannak dingah zeitindah kan hmuh timi fiang tein a kan cawnpiakmi kha kan thinlung ah pakhat cio ah a um cio dingin kan sawm hna. Kan Bible ca nih a kan timi cu Jesuh Khrih thisen thawngin an sualnak ai cin kan ti lai lo, ka ngaihthiam hna lai tiah kan timi tuzaan ah kan pa hmang kan theimi zong hi a rak rami vialte zong nih kan nunnak ah hmang kho ciomi si hram hna usih ti kha van sawm kan duh. Cu kan hrawm thongnak ding caah ka pa sui pa nih thla kan campiak lai. Kan zapi thlacam hna usih. A dawtnak he dong loin lam kan hruaitu a nuammi kan biak Pathian, nihin chun na salpa hmang in de minung cawnnak caan ṭha zeimawzat kan hman hnuah tuzaan ca zong a thar in de minung theihter ṭhannak cawn ṭhannak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhanmi kan hmuh tikah na cungah kan i lawm i na min thiang kan i thangṭhat. Tuzaan zong kan caan kan thok cang lai. Na fapa hmurka a leidang an nunnak vialte nangmah nih hmang law chimtu ngaitu kan lak kan thiang thlarau in lam kan hruai kan pi law tluang le dai tein de minung a ngai khomi kan si i theitu ngaitu kan dihlak ca zongah nitin kan nunnak ah Aw nangmah mithmai zoh bu tein kar hlan zia kan thiam i pumpak cio kan nunnak taktak ah aw nangmah he pehtlaihnak thazaang a lami kan si khawhnak lai tuzaan kan caan hmannak na salpa nunnak kan sining dihlak na kut nin chan thinak tei tho ṭhanmi Khrih na min in lawmhnak thla kan cam Pa Pathian. Amen. Tu bantukin Bawipa thangṭhat khawhnak tein caan ṭha kan sung lai kan pe ṭhan tu hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir khomi kan dir hna lai i Bawipa he umṭi a nuam timi Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa he umṭi a nuam, Bawipa he kalṭi a nuam, Bawipa he ṭhuṭi a nuam, Bawipa he ṭi a nuam, Amah he umṭi ahcun ngaihchia vansang um ti lo, Amah he cun. Hello, hello. Tuzan caan tiang zong mi tampi Bawipa fale hna nan rat khawh caah kan Pathian min thiang kan kan thangṭhat i nan dihlak a ra khomi caan sunglawi pemi Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan ruah lo lengin nihin zong nan tam nan rian khi farm i ummi zong siah company ṭuanmi a dangdang ṭuanmi zong siah rian tampi lakin nan umnak te hai hlat pah ve ṭung le van tenh hi har ngai le kan ruah lo lengpi in Pathian bia nan van fuh tikah hin kan i lawm tuk kanmah nupa zong Pathian nan duhnak tete zong kan hmuh tikah hin kan in upat hna. Nan khua ti zong hi tulio cu ruah sur lio si nain hika hi khua ti ṭhatnak te sila nan mui zong a khua ti ṭhat ruang zong ah si pah men la nan ceu ngai nan i dawh Pathian Thiang Thlarau zong nih an thawmh hna i si lai tu chun zong ka ti hna le ai dawh lomi zong ka hmu hna lo e ka ti le si hika hin GCBC Khrihfabu fale hna he nuam tein he ni hnihnak caan kan van hmang i kanmah zong rawl nan kan pastor nu rawl chumh hrim a thiam tuk le tu hi ka paw chong tuk le hla zong ai sa ko te la dek ma nan kan dawtnak he luang liam kan i lawm tuk ti kha ka van chim duh i tutan kan rat tikah kei zong bonus bantukin nan van hmuh ve mi ka ka si le toi tete tete khan nak he thaizing lei zong ah ka neih te la le mu hi chungkhar kong ha biapi tuk hringhran Indiana lei nu pakhat nih timi cu kei cu nung na thi ka si ko ati a fanu nih thih tak mi si le zei ruangah ka hei ti le a kan fale kan duh ning in um lo cang ahcun anih kha a fa fanu kha phundang lei deuh i a khi kan liam tak mi khi si tikah khin ka nung ko nain a thi mi nak hmanh hi a fak deuh hin ka nung ti mah le mah i tuah hmuah le Pathian duh ding sila lo ka ti ṭung le hiti hin nun sawsawh in ka nung nung na thi tluk ka si ti khin hei ti tikah hin tampi cu bantuk cun um la American ram ah hin hmun ka kip kan kal tikah hin Khrihfabu zong buaibainak kan i ṭhumhnak ding Khrihfabu kan thilrit kan i ṭhumhnak ding Khrihfabu hna i stress nak a hmangmi Khrihfabu zong an um. Cu nak nakin chungkhar hellram bantuk a hmangmi Khrihfabu chungkhar member tampi kan va hmuh hna. A cheu cu kan va leng hna le thlacamnak kawh khawh lomi. Cun a ben ah nu le pa hna nih khin lai uk in uk i hi ka lei sining tlai ṭung lo lai uk bak i ukmi fale cathiam kho ding fale stress in khi zei kan ti la depression a ngahmi ta kan va hmuh ngaingai hna. Cucaah cun nulepa zong nih hin Pathian biatak in a hmun le a ram hoih in cawnpiak zia kan herh taktak khi si. Le bia fangkhat te nan i lakmi nih khin tampi hmailei caah rian a ṭuan ko lai. Kan nih nupa farual kan chungkhar he nan secret he zei thla si nan fale dihlak in thawngṭha hiti an chimmi hiti khan hei kan ti tawn. Secret pi thukpi khi um lem lo. Zan chiar zan ka chim bantuk khan mu zan ka chim bantuk khan zer chiar khin biakinn ah kan panhpi hna cun crusade umnak paoh Pathian bia umnak paoh ah hi can an si lio te hin lam hla em em zong ah hin DC zai hlat tuk hika bantuk hi sinak in ai hlat deuh le zan chiar in kan kalpi hna kan fuhpi hna kan phak ka bak ah khin Moses Thawng Cung nupi nih hin ngakchia camp a rak tuah le ni cun rak advance deuh kanmah lio phak ka hrawng ngakchia camp hna khi rak um tuk lem lo le kan rak chiah bak ko hna an ngamh lo nan nan ngamh hau tiah kan rak chiah hna le Pathian bia cawnpiak hna cuticun innchung khurkhar zong ah zan chiar thlacam ṭinak pumhnak kan tuahmi nih khin an nunnak a remhmi si Pathian biatak umnak Khrihfabu paw kan kalpi hna cun kan Khrihfabu zong kan chim bantukin Pathian biatak a kengmi tampi kan kawh hna tikah cute cun an ṭhan tikah nihin ni khitiang dirhmun an van phaknak khi si le nu le pa kan biapi tuk cu lio ah nu le pa biapi mi lakah hin pa pawl zong nan tam pah caah te pa nih ṭha te innchungkhur khar a ṭhit hruaimi innchungkhur khar hi ai rawk lo 94% hi pa nih ṭha te innchungkhur khar a ṭhit hruaimi chungkhar khi 94% hi a ṭhit hruai lomi chungkhar a chia kho pa cungah 94% a tam khawh ning mu ai hngat tinak si cu pa le pawl nan biapi tuk le hi ai rawkmi fanau le pawl tete geng a lutmi pawl hna kan zoh tikah khin an pa le a tam u cu lai uk in chungkhar a ukmi cun zudin sa ei zong hmang pahmi biakinn lei zeihmanh rel lomi khi kha khan si ko an fale kha mu research an tuah hna tikah khan kha fale pawl kha lo tla ummi deuh an si. Cu le cu ve rualrual nu le kan fale an chuah bak hin nu le ziaza 72% an i ken colh ti si cu mu. Nu le zong zeitluk in dah kan biapit kan biapi veve. Sinain pa le thaizing tam deuh hong la ti ka duh. Kan zoh hna nu nan tam deuh i e innchungkhur khar pa le nih kan nih chungkhar in hong kan zoh ko u law kei hna cu nizan ka chim bantuk khan hnuh chom hau peng mi ka si. Nikum le tukum ka zia hmanh ai dang cu tete cun huamsam i a ṭhang mi khi ka si. Kan pa nih hin speaker nih hin hong ka hnuk peng hlah selaw khi ka fale khi khi tiang chuak ding pakhat hmanh khi an um lo. Keimah lila zong khi zei kan ti la hi bantukin Pathian duhnak thinlung zong ka nei lem hnga lo cu ding khi se. Cucaah cun kan chungkhar hin van zoh ve tikah kan huam lo zongah he te thazaang kan pek, kan thiam lo zong thazaang kan pek, Bawipa thawngin nan tuah kho la, nan si kho la tiah he ti thazaang petu pa kan neih tikah hin hi thawng hin hi tiang dirhmun kan van chuah khawh ve nak hi a si. Cucaah cun tuzan chan rami pa le vialte hna zeitluk in dah chungkhar ah nanmah cungah hin ai hngah Pathian biatak chungkhar nan kan hruai ahcun kanmah chung can tal cu nan si viar ko la ti te kha tette van khan ka duh. Cu ve bantukin nu le zong khi daithlang in kan um sual ahcun zeitluk in dah khi innchungkhur khar ah a poi timi kha keimah kong in ka van chim cang kha. Nu le nih pa le bia ka ngeih lo chung paoh ka ngeih lo chung paoh hi vanchiatnak ka tong peng, hlawhtlinnak he ka rak nei bal lo. Asinain Bawipa Pathian nih ka thinlung chungah na va nawl na ngai lo i hi thil na ton pengmi si ti khi awnak thang deuh khin a ka chimh tawn caah khin Pathian nih a dawtmi fa hi a ṭhalo ning zong kan hruai lo, a ṭha tuk ning in Khrihfa nun ziaza he ṭhang hna seh tiah kan hruaimi kan pa bia el lengmang he a ṭha lo tiah a khi Pathian lei hoih i ka van i mer hnu lawnglawng kan chungkhur khar khi a nuam i ṭhanchonak lei hi kan panh timi te kha tawi tein ka van in share duh hna le thaizing lei ah a peh lei cu tette kan van khan te lai i se cucaah cun mi tampi ra dingin kan van in sawm ṭhan ko hna. Nan caan sunglawi pekmi hi alaka si hrimhrim la lo nihin na tuhmi hi hi hnu kum nga kum hra na zun te lai timi te kha ka van chim duh i ka hin thisen kong kan cawng i Calcutta lam Jesuh a panh nangmah le keimah ruangah a panh ruangah a pakhatnak te kha salam mu fale pakhatnak si ko rua ka te van play u law si. Thang dang. Calcutta lam Jesuh a pan a zawmi kan damnak ding le a thimi an thawh ṭhan nakhnga thihnak lam lei ai thim. Kan Bawi Jesuh a tuar kho lo, a tlau ciami a kan kawl ṭhan. Sualnak hma he kan um lio ah ka fara kan damter lai. Pathian a ṭhat zia hi nifate in chim law fahniang rocotu kan ti. Nifa kan nunnak cai din awk a kan pek thlarau nunnak petu a si. Thlarau mi ta mitcaw kan si, thlarau mi ta hnachet kan si, thlarau mi ta mizeng kan si, thlarau mi phar kan si. Rili sen kan teinak si lo, nelvapi kan ṭhawnnak si lo, Jordan ah damnak ka um lo, a bia lawng kan ca damnak. Amen. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca eidin awk a kan pe. Thlarau nunnak petu a si. Pacan salnu Lydia hmang in zumtlak sal ṭha pawl a dir ve. Anmah le sining te cio in Pathian ram ca an ṭuan. Judah nu nih rimhmui man sung a ngeihchun he Jesuh a pan. Bawipa caah uimi ngei lo thuhmi lungvar cu a co. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca eidin awk a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Miphun sang le nauta zong hi Bawipa mit ah kan i khat ko. Daithlang in rian ṭuantu hna cu dantatnak an tuar lai. Kan tlin lo rian a kan fial lo, kan ṭuan khawh tawk fialmi kan si. Thlarau faphal an zun tikah ṭuan man zun ding um lai maw? Bawipa a ṭha a ṭha nang le kei ca a ṭha. Fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca eidin awk a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thaizan lei cu live in musician pawl nan thiam tuk le live in kan van sa te hna la maw? Seh kai lawm. Kan i lawm ti chim ta ka duh le van dir ta Sailo nu cungah lunglawmnak tampi kan nei. Tutan ah ka uar ngaimi pakhat cu kanmah nupa kong tahchunnak ka chim hman lai. Na fale he chim hna ka ti ah khin nangmah chim ve hna keimah lawng hna ka rin ah ka ti tawn i fale chim le cawnpiak ah khin nu le kan rinh tawn hna, va le kan rinh tawn hna. Pakhat poah pakhat kha kan i mawhchiat tawn. Le tutan ah ai dawh ngaimi thil pakhat cu Pathian rian an ṭuannak ah nu le va an i dirkamh. Fale an cawnpiak hna hna zongah an i dirkamh ti kha kan hmuhmi hna a si. Cucu thil ai dawh ngaimi si. Kan tlolh tawnmi kanmah cio zong. Fale kan dawt deuhmi hna cun nangmah hi na zai tam tuk, na fale herh lo na sik hna ti kanmah kanmah kan i si tawn i zeitindah nu le va kan dirṭi lai i fale kan ṭhihruai hna lai. Pathian bia hi nu le lawng hruaimi si lo, pa le lawng hruaimi si lo, kan i bawm lai hi fale hi kan cawnpiak hna lai, nun kan hruai hna lai ti hi tuzan ah hin an rianṭuannak zong kan hmuh si ko hi. Voidang zong ah Sailo nu hi rak ra seh ti kan duh ngai nain CBC USA ah kan nu le nih an hman ngaimi si tutan ah a kan telpi kho lo voidang ah tutan ah hin hmunkhat te an rak tel khawh caah hin lunglawmhnak tampi kan nei. An tuahsernak in thil tampi bia chim tawn. Tutan ah zohchunh awk tlak ngaimi cu rian kan ṭuanṭi ah fale kan cawnpiak tikah hin nu le va kan i dirkamh, kan i bawmh ah hin fale ca zong han a ṭha timi nun ti zong kha atu a van sak chungah khan ka thinlung ah um ngaimi si cucu kan zate zong nih cawn cio dingah van thazaang lak ṭi dingah van sawm kan duhmi a si. Tucu hin thawngṭha chimtu a kan cawnpiaktu sawmnak ding ca zapi kut beng bu van sawm hna usih. Lawm. A zan hnihnak zong a kan zaangfah ruangah damnak Bawipa nih a kan pek i hika rat duhnak thinlung a kan neihtertu zong hi Thiang Thlarau a si. Bawipa Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah. A bia a dawitu vialte hna nan nunnak ah a bia chung ṭhawnnak nih nan nunnak nan chungkhar cio ah hmunhma la hram ko seh. Si duhnak ka van in chimh hna. Hi nihin ah cawnnak zong kan nei. Cawnnak kan neihnak zongah mino tete tampi ka fale nan ra kho i si keimah zong kai lawm tuk. Atu lio i ka fapa Sailo khi ka timi cu kan hngar tukmi pakhat lawng a um. Muidawh ah na ka tei lo, cathiam zong ah na ka tei lo, sport lei zong ah ka tlanval lio na ka tluk lo. Kan hngarmi pakhat lawng um ka ti le zeithla na no lio te na piantharmi te kan hngar tuk ee. Kei cu ka upat hnu ah si tikah cawn ding vialte ka cawng manh ti lo. Tuah ding vialte ka tlolhmi tampi um. Sihmanhsehlaw si ka caan tangmi nih chun te ah heh law heh tiah Pathian rian cu ka ṭuan cuahmah ve ko ee tiah ka ti. Mino tete nan no le kum 20 hel ham hrawng i Pathian dawtnak theih hi a ṭha tuk, a ṭhawng tuk. Hi kan pastor pa hna cu kum 33 hrawng in dawtnak ka thei tiah kan chimh le te ka hngar tuk. An hmailei opportunity Pathian rian ṭuan khawh dingmi tam tuk nih a hngah hna. Cucaah si kei hna hi ziaza ṭhatnak hi Pathian ka rak biak cuahmah lio ah hin zeidah ka ton kan ti ahcun mi hmuh hngan ah ka ṭha. Mi hmuh lo i ka lungput kai chek ah le ziah hme ti ka um hnga ka ti. Cun hrin ṭhan le Pathian fa sinak taktak thlarau kan cohlan ahcun Baibal hi ka rel in mi hmuh lo ka rat thla ka cam bal lo. Phungchim an ka thiah le e veikhat chim ding hi cu hi ṭe ka tu khawh lei hna kan kai ve tikah khin kan carelmi ṭukṭak le kan theihmi kan hei fonh ton le a vai chim kho ve. Vei thum hrawng sermon in ka pehter ah khan cun chim kha hrin ṭhan lo bu i titsa zuamnak a si. Kan mual hna pho tawn. Cucaah tu ah hin Pathian dawtnak a zaangfahnak thawng ka van theih ve tikah hin keimah cang ah cun chim ding khi chim cawk lo khi ka nei le e a zei dangdang vialte puai tuah vei a cu a kha timi nak hin Pathian bia te rel i ka hnakhaw te sermon ka ngei ah hin kai lawm tuk le ka thlarau hi keimah te lawng hin ka fale nih ka pa ini nai dinh caan ah nang cu hawikom na nei lo an ka ti le ai thiang thlarau he pei kai kom le cucun re cawk lo vancungmi he pei Bawipa kan thangṭhat ṭi cu nan ka thei lo le hei si cu ti ah khin ka ti tawnmi hna te zong khi um. Cucaah tuchun i kan cawnmi Pathian bia tak kan van theih hnu ah hin cun a sullam ai dang ko timi te ka van chim duh. Asiah hrin ṭhannak hi zeitindah a hrin ṭhan le ṭhan lo kan i theih khawh lai timi a theih ning phun tampi um ko lai nain a fawi bik mi pakhat cu hrin ṭhan kan timi cu hrinnak in a ra. Naute kan hrin tikah a nungte kan hrin ahcun hnuk a kawl i eidin ding a hlam. A ruak a chuahtu ahcun a cawl zong cawl lo, rawl zong a hlam lo. Pakhatnak ah na chung i Khrih Thlarau in Pathian fa sinak chingchiah na si hnu ahcun thlarau rawl cu naute thlarau rawl cu duhnak na nei cang la. Nihin chun ah suimilam 2 in 5 tiang 3 chung kan in ṭhutter hna le kan cawng le 3 chung Pathian bia ngaih ca fawi bak lo. Kha zong i ngaih na van cim lo bantuk a si ah khan cun na chungah a duhtu te thlarau a um tinak a si. Tu zong a lamhla pipi nan ra duhnak a um ruangah a rami nan si i hi tete thlarau rawl duhnak a neimi kan si ahcun Pathian fa kan sinak a langhnak pakhatnak a si. A pahnihnak ah cun Pathian fa kan si hlan ah kan duh tawnmi le Pathian fa kan sin u kan duh tawnmi hi veikhat lo pi a khup thalai le ai thleng colh lem lo. Mithiang pawl bantukin khup thal letpi kan si lo. Zeicahtiah sual ci kan neih lio i kan hrin ṭhan hlan ah kan thluak, kan kut, kan ke, kan hmurka khin hram rak sih viar. Hi zai zong hi cawn hau lo. Amah tein a chuak ko kan thiam cia cang. Cun Pathian duhning van nuntu kha van cawn chommi thil ah van cang cang le kha ka karlak te khan a si i hrin ṭhan hlan ah zudin zong i poi lo a ti tawnmi kha a thli te zu na din tikah nangmah te lawng zong mi theih le theih lo nakin i nuamh lonak na nei cang lai. Na chung thlarau nih ziah hme Pathian fapa na si cang ṭung. Pathian fanu na si ṭang cung Satan fa si lio in na tuahmi cu ziah hme na tuah ṭhan rih tiah situ catu te khi kan nei. Khati khan a kal. Cun ziaza tu hi cu duhsah tete in ral doh nun ah kal thluahmah i tei chin lengmang a si te lai ti kha hrin ṭhan hlan le hrin ṭhan hnu ai dannak kong a si ti kha ka van chim ta duh. Kha si le Pathian bia tuzan kan i hrawm rih dingmi cu Lamkaltu dal khat caang riatnak ka rel lai i nan kaan nan van ka zulh ve tuah lai. Van ka zul u. Thiang Thlarau nan cung i tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai. A biathiang Bawipa nih thluachuah a pek cang caah min thangṭhat in um ko seh. Kha Thiang Thlarau na sin i a um tikah zeidah ai dang lai timi lei hoih te kha kan van thawk tuah lai. Hi kha Bawipa Jesuh nih a nun lio zongah a cah tawnmi hna cu ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau a ra te lai a ti. Zei ruangah thla bawmtu Thiang Thlarau rat a hau kan ti ahcun minung kan sinak nih kan tuah khawhmi hi a tlawm tuk sualnak dah ti lo zeihmanh nan tuah kho lo ti khi Pathian bia kan si ai. Hi tuah khawh lo kan timi kha Pathian duhning va nun i Pathian min va sunparter lei tuah kha kan i harh tuk. Zeicahtiah hi ka lei i sual cin a rak kan hrawh tuk cangmi ah khan kan i ziak tuk cang le kha ka nih khan kan mit zoh duhmi zong nih kha kha hlam, kan hna theih duhmi nih hlam, kan kaa chuakmi zong nih hin a hlam peng le atu zongah fiang ngai a van lang ko mi cu Thiang Thlarau kan hrin ṭhan hlan ah Laimi nuva kongah i dawt le zuh yah romantic kan ning a zak. Sual ci nih a kan ṭhantermi a si. Atu ah kan hrin ṭhan hnawh kha vialte kha palh a si ee. Dawtnak dah ti lo zeidang lei vai ba hlah u tiah Pathian nih a ti. Nu le va kha i daw cang u law, ka dawt tiah i ko kho u law a ṭha tuk hnga kan i ti le cucu kan i harh tuk ai. Cucaah cun hme cu bawmtu Thiang Thlarau cu kan herh cu. A har tukmi cu um ko seh. Rawl ulh hna zong hi a ulh bal lo caah har ko. Ulh cangmi cu a lem hna le a suai hna le a nian tamter chin lengmang hoi cu. Cucaah bawmtu Thiang Thlarau kan herh. Bawmtu Thiang Thlarau lo cun kan tuah khawhmi a um lo. A um lo kan ti tikah sualnak cu kan tuah khawh he Pathian duhning lei kap i Bible kan rel le kan huam lo. Thla kan cam le kan vaivuan. Thiang Thlarau nih a kan campi lo ahcun cucaah ka pa nih Jerusalem a thawh ṭhan hnuah a zultu cah hna kha Jerusalem hi rak chuahtak rih hlah u. Hi bia kan kamhmi hna nan sinah ka run thlah lai ka timi a phak hlan lo rak hngak u a ti. A tangah van pe le Thiang Thlarau nan sin a phak tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai e a va ṭha ve. Bawipa min thang ṭha ko seh. Ṭhawn kan duh ma duh lo duh e kha zei ṭhawn timi kha van ruah hau hoi ai. Zai ṭhawn ma si hnga, peih ṭhawn, zudin ṭhawn, e mi kong ceih ṭhawn, ṭhawn timi zong cu phunphun um ai. Le kha ka lei sehten duhnak ṭhawnnak lei kha si loin Pathian nih siter a kan duhnak lei kap ah kar hlan khawh dingah hin ṭhawnnak in nan khat cang lai e. Aw kanmah cio zong te si kanmah nupa lila zongah hi ka dawt ti van i kawh hna cu tuan ah hohmanh kan pianthar hlan ai ko bal kan si cio lo le mu kan i ziak lem lo. Nan Thiang Thlarau nih a ka bawmh tikah hin Thiang Thlarau bawmhnak thawng in cu kawh cu si ka tuah khawh ai ka tuah ti zong kha ka palh hoi. Bawipa nih keimah nunnak ah Bawipa tu nih a tuah. Khati khan a kal thlarau lei holh ai dang la mu. Hi evangelist cheukhat zong te kan chim kan palh tawn mi te cu ka kalnak ah cun thlarau ai phuang tuk le mi an i thleng thluahmah le ti khi kan timi khi kanmah thlenmi si lo. Pathian thlenmi tu si. Pathian sunparnak chut hrim hrim hlah usih ti hi ka van duh. A sia zei ṭhawn nu le va dawtnak kan ningzahmi kha ningzah ti lonak in dawtnak ṭhawn, ngaihthiamnak ṭhawn, lungsau ṭhawn, mah ral zong va ngaihthiam, huatnak vialte lohtlau dih peng le tlang thleidannak vialte hrawh dihmi ṭhawnnak hi Thiang Thlarau thawngin comi a si tiah a ti. A tangah a van peh rihmi te ka van fianter lai. Cu thlarau in cun ṭhawnnak in nan khat cang lai e. Cun Jerusalem khua le kha pakhatnak mu thlarau khah hnawh Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan va si lai. Tehte nan va khang la ti le ka tehte nan si la ti hi tlawmte dang deuh. Tehte khan cu a chim i va chim a si. Tehte va si cu nun i va nun khi si deuh. Mi tu nan kan hmuh, mi tu nih ah ziah hi pa hi a um ning ai dang tuk cang e. Ziah hai pum bal lo mai pum cang hi. Bible tu ai ken peng cu a va mak ve. Pathian tehte Jerusalem khuan thok ding Bible hi a let talam in leh phung a si bal lo maw? Jerusalem kha Samaria nih chawh kan hlah seh. Cun Samaria zong kha vulei khuazakim nih chawh kan hlah seh. Ka chim duhmi te um zeidah a si? Atu ah Khrihfa a simi lak le cawnpiaktu lakah Laimi theng ka ti lai lo maw? Pathian mi hman an si ko lai. Thawngṭhan chim le vulei khuazakip ah an chim le cu lio ah Jerusalem simi chungkhar a rak i rawk ai. Fanu fapa hna pingpalo rak um sual ai. Khakha Bible he ai changchang kan kalpi lo caah a si la hi mu. Cucaah cun zeitindah ti Jerusalem in nan thawk lai e. Cu hnuah Judea ram vialte kha Jerusalem cu thlarau lei ah zeidah a si? Pathian bia hi kei cu tu ka rel ah hin keimah kong lawng tein ṭial ti khin ka hmuh ko cu. He ka min theng ai ṭial lo nain keimah kong lawngte si ti hi Thiang Thlarau nih hin a ka hmuhter. Cu tikah mah kong rel cu a nuam tuk. Kurupi hman kan i thlak tikah. Kan van zoh le hodah kan zoh hmasa cem? Kanmah hmanthlak. Kan hmanthlak i kan mit kan i chin ahcun a zapi khan delete u nan kan ti cu. A ṭhami vialte zong hrawh dih a va pam ve. Jerusalem cu thlarau le zeidah kan cawnpiak duh? Jerusalem ah hin Solomon temple a um. Solomon temple a um. Korin cakuat chungah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si. Hnawmhter hlah u. Pathian biakinn hnawmhtermi cu Pathian nih nan bia an ceih ve hna la khah ti hna a ti le Pathian sunparnak tuah hmang u ti kha Jerusalem ah Solomon temple a umnak khua kha Jerusalem a ti. Asia cu a Jerusalem a khua cu ma thawngṭha kan chim la. A khua kha chim duhmi si lo. Chim duhmi nei i hi Jerusalem kan pum biakinn Thiang Thlarau biakinn a umnak khua cu zei nangmah. Thiang Thlarau rat tikah nangmah nun bak khan Pathian tehte sinak na langh hmasa lai. Na fale thleng hna seh na ti lengmang in nangmah in na thok lo ahcun a ngah hoi lo. Pathian bia hi ai a chim ning ti na kal peng. Ka zultau kha Bible chungah hin teo ka min an ṭial lo nain keimah kong lawngte an ṭialnak cauk a si. Roma ngan 15 a hme pali Cathiang chung i an ṭialmi bia vialte hi kanmah cawnpiaknak caah an ṭialmi a si. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Bible na rel i Samson kong pei si ko cu, David kong pei si ko cu na ti rih ah khan cun Thiang Thlarau na sawm hau lai. Bible na rel lai thla na cam lai ah Thiang Thlarau Cathiang ka rel cang la le thlarau bia cu a sullam a thuk tuk le keimah ka fim ka thiam ka cawnnak cun ka hngalh lai lo caah nangmah nih ka relpi law a sullam zong rak ka chim tiah ti ta lengmang u. Mawṭaw nan mawngh lai zongah thla cam ta u law Bawipa mawṭaw ka mawng cang la le hi keimah ka palh lo zongah midang palhnak in accident tong kho ka si caah nangmah umpi le humhim ka herh ko hi chim lengmang u. Pathian kong na chim lengmang i na kawh lengmang a tam tikah Bawipa ai lawm. Bawipa ai lawmh tikah Thiang Thlarau a cawlcanghter ve. Kha Jerusalem thoknak cu nangmah le keimah kan si. Israel ram i Jerusalem ah ruah ding si lai lo. A pahnihnak ah zeiti Judea ram vialte ram vialte theng a tel ai. Zeidah chim duh? Jerusalem cu khi khika Judah ram i Judea an pengpian khualipi khi si le cu tikah Jerusalem nangmah na si ahcun Judea ram vialte cu zei nan chungkhar na nupi na pasal na fale vialte Oh, vialte theng a van tel zong hi oh nangmah lawng kha za lo cu. Cucaah si uh, interview ka tuahnak pakhat te ah a ngaimi nan um ah nan theih la an ka hal. Zia ka pa Sailo pa Mizoram liam ah 1990 lio ah na hrin ṭhan cang va si kaw Sailo nan pawi lio ah na hrin ṭhan cang. Atu 2015 kum 20 le kum nga kum 20 reng lo hnu lawng ah evangelist ah na chuah. A tlai tuk ee zei ruangah nan ka na kan chim kho hnga maw? Chim kho ee. Kei cu hi lamkaltu pakhat pariat ka rel tikah Jerusalem in thok ding keimah nih ka thok cang. Cu hnuah zei hi uh, Judea ram vialte ka chungkhar chungkhar kaltak awk tlak i ka chiah ta hna lo bu i kaltak cu ka ngamh lo. Khi ka le thawngṭha kan mi zong an i thleng men ko lai nain ka fanu ka fapa hi Sailo Rosie Crossbar an duh paoh in rak um hna seh law ka thawngṭha chim zong hi hmual nei la lo Thiang Thlarau zong ai lawm la lo cucah pei ka chungkhar in ka thok cu ti kha ka ti peng ko. Hi si vei ah chungkhar thlacamnak kan tuah caan zongah fale cu chim lo hi ka dawt hmanh na rak huam lo. Huam cian hau hmanh kan chuak lo. Zu tama cian hau hmanh nan chuak lo. Din ceu mau tuah na tama te la. Oh, cucu si cu kan nih zong hi kan cam ceu mau kan cam ceu mau le caan caan ah Pathian bia ka van rel le kan i ceihṭi kha zeitin thlanang na hmuh na ruah ning ani sailo ka fapa kha cawng mi si tikah a cawn ning hoih in kei nih cawng lo ning thlarau ya ka fianter ning in kan i el pah caan zong um el kan ti tikah fakpi el khi si lem lo maw kan hmuh ning tete lo lo mi khi kan i ceih le tikhin Pathian bia atu ahcun ka fale ka chung le lak zongah hawifa can tluk ka ti ruam lo. Hi a ngeihzia ka piak ka thiam piak u. Hi innchungkhar Indiana kan tlin caan i kha hi ka dawt le hna thla kan cam cang la family viber ah ka van ṭial an hong an hong riah mah le kan room chungah hin sailo nih ṭingṭang te tum hla te kan sa le cu dih cun si caan kan neih le Bible relnak le cawnpiaknak tlawmpal ka nei. Cu hnuah thlacam an i thawh cio i thla kan camṭi. Kan camṭi hnuah hin an room ah an kal colh hoi lo. An ṭhu le bia an kan hal le bia kan i ruah le zei kong dah kan ceih? Pathian bia kan ceih. Mak kan thei lo. Atu ah hin aw si Lai lei hongmi nu le pa le cun hika ṭhangmi kan fale biaruah ding hi van tuak cio hmanh u. Cultural lei ah kan i dang cang, kan ruah ning kan hmuh ning vampang pin a kan dan an kan ti lengmang mi hi a hmaan. Kan nih upa nih cun motor kan mong i sakhi kan hmuh le zei kan ti a sa thaw tuk lai. Kan fale nih sakhi an hmuh le zen ti duh a nung tuk ai, an dawt tuk ai. Ai lo bak ti lo hi aw. Hi caan caan ah hi nungak tlangval Laitlang kan i nuamhnak ka van ruah le ka fanu hniang cross par khi he na nu le pawl he kan nungak tlangval lio ahcun mu nungak tlangval kan i sawm le ngahring kan dawi i he kan i nuam tuk rawl kan ei ṭi kan i dai pah bia kan i ruah pah le aw ka ti le zei he ka ti le ngahring kan dawi. Nan dawi ahcun nan tha ba tuk lo maw hei ka ti cu. Zei dawi ah khin dah ka rel ve hoi ai. Biaruah awk an ṭha ti lo. Kehthei kan hrawng kan ti le kehthei zong cu an hmu bal lo. Annih nih an van kan ruah ve le aw tu lio hlasak thiam lakah amah khi tangka tam cem nei an ti le a min hmanh ka thei bal lo. Ka ngai huam hoi lo. Tu lio technology lei vei le khan kan chim le kan nih cah zeihmanh santlai lo. Lai lei kong kan chim le santlai ve lo. Cu lio ah zei a nungmi Pathian bia cu san a tlai peng dawkaw. Ceihṭi lengmang u, chim lengmang u. Bawipa si hi Pathian i love letter a kan kuatnak ca si le kan chim lengmang, kan rel lengmang, kan ceihṭi lengmang ah khin Pathian he kan i dawtnak zong a fek chin lengmang, khamhfian zong hi fiang chin lengmang khin dawh a kal khawh rih cu. Cucaah hi tluk hi a ṭhami Judea ram vialte atu ah hin teh si Pathian nih a kan zaangfah le Laimi kan rianṭuannak kan susi kan thingthei arfam te hna zong kan pek thluahmah tikah Bawipa nih tangka lei hi si thluachuah kan pek chuahmah ko. Kai lawm tuk keimah zong. Hi lio ah hin ka tuak ka tuak i mi zong ka hal hna. Tu lio ah hin zei bantuk chungkhar dah hngar cem min si hnga? A rum cem mi ma kan hngar hna la ka ti le no. Cathiam cemmi si la maw, sibawi ṭuanmi hna ma kan hngar hna la? No. Mi nan ka lehnak maw? Sia zeidah kan i hngar lai? Chungkhar tling te Pathian dawtnak theih i sual tuah cu Pathian thluachuah hmuh lonak a si ti. ti Pathian ṭihzah bu te he a kal ngiahmah i nu le pa zong ṭihzah upat bu te le nu le va zong i daw ciahmah tein dawtnak ah tei zuam ding kha cu bantuk chungkhar cu a rum cemmi an si le kan i hngar cem ding an si cang ee ti hi mi tampi nih a phian chuah cio ko. Cucaah nannih kannih zong hi kannih nupa hi a bik in chungkhar kong deuh kan aupi lengmang tikah hin maw chungkhar a dam lo ahcun rianṭuan zong a nuam lo. Chungkhar dam lo ahcun rawlka thaw lo, ihmu thaw lo. Chungkhar dam lo ahcun biakinn pumh zong a nuam lo, a thlarau tla kho ti lo. Cucaah Samaria ram vialte ah Pathian tehte si ding kha biapi tuk ee. Ka fanu Rosie a ka timi cu ka pa Pathian nih ka zaangfah in pasal hei nei te ning law a ti. Nangmah bantuk pa hi nei ve ning law ka duh ee. Ka patung vialte hna ka fale ka naule nan si kan hal hna la na fanu nih nangmah bantuk pa hi va ta duh hnga maw? Innchungkhar na hruai ning zeidah na lawh? A ding a eimi hna na si maw? Khakha cu vaat duh bal la lo. A aw hrang tukmi hna na si maw? Fale nan ṭih lai cu. Cu ve bantukin ka nu nangmah bantuk nupi hi kei zong ṭhit ka duh ve. Nutung le hna, na fanu, na fapa nih nangmah bantuk nu ṭhit a duh ve hnga maw? Na thlacam aw thawng an thei bal maw? Ee, thluachuah na pekmi hna bia, zeizat dah na pek hna, zeizat dah na hro hna, an in hmuh dih ko kha. Cucaah Samaria ram vialte le a van ti tikah hin pakhat te a tan zongah pakhat te a hrin ṭhan hlan lo mission rian kan nei. A dang ah kal kho kan si rih lo ti hi ka van chim duh. Cuka Samaria ram vialte chungkhar kong i si ka rak tuahmi te ka ka chim tawnmi te si i a ngaimi nan um ah nan theih pah cang la. Sailo hi kum zeizat le tang zat cawn lio ka thei lo. State dang na hawi lan ra le motor an van i mong le New York ah kum hlun le kum thar ai thlen ah khan na kan kalpi la an ti le cu zan cu Friday zan ma zarh te zan dak si kan crusade hai tong cu. Ka pa state dang ka hawile nih New York hong kan kalpi an ka ti le annih kha motor hnan mawng kho ṭhi ṭha lo. Keimah nih kalpi ka hau le tuzan zaangfahnak tein si pum lo tein tuzan cu ka theithiam ko mu ṭhek me seh ka kuat. Kei nih no nai pum ta lai New York kal kan thlauh lo pumh dih ah nan kal te lai ka ti. Pumh dih ahcun zohdawh vialte le khi state show vialte zong an um ti la lo zinglei kan phak lai caah kal ṭhahnem lo pei si la cu please zaangfahnak tein no ka van ti i i pum ta ko u na hawile zong sawm ve hna an huam lo le nangmah lawng i pum a dih tikah kal te ko u ka phone ka off cang le ka phone ka zoh ti la lo hi tlai nawn ah hawi le he vei hnu ah hmaichia taktak in ai pum ko keyboard a tum ning zong khi a tui lo ka theih ko asinain aw New York i a va hmuhmi vialte a thinlung i thlaici a tuhmi nakin cu zan crusade i speaker nih Pathian bia a tuhmi a thinlung a tlami kha dawhawh let zakhat tlai ding si deuh cu khi ka mui dawh dawh va zohmi cu theitlai ding um lo hawi he hna vai mi biar hna va din salam pei fawi deuh cu cucaah fale kong an zeidah biapi deuh ti hi a biapi tuk la ka fanu crossbar kum 16 birthday lawm ve hoi hawi le pawl nih tangka 50 ciam van i put ka pa Korean barbecue ah ka birthday lawmh an ka timh le tuzan cu kai pum kho la lo zaangfahnak tein khon hong ka pe kho ah kan pe kho lo nai pum ko lai barbecue van ei u a dih tikah ra te ko u tlai deuh nan phak zongah poi lo e kei cu ka pa nih van i pum ti le hi ka pa thin hanter le ṭha ṭung la lo le atu a phone off cang le hi kawh awk zong ṭha ti lo. nan i pum ve lai maw ti le ah kan lam hla tuk le kan pum thiam la lo ei din kan lawi ko la ti le amah nih cun van ei pi zok hna le a dih hnu a rak ra ve hmaichia ṭem ṭuampi khin um ko cucu zei dawt timi cu kha kha si kan nih cun na duh le pum na duh huam lo le pum lem duh hlah dawt a si bal lo nai chir te la cu Cucaah hi tu chun i Pathian bia kan cawnmi tete na ngeihmi hnih khat tete hi zoh hmanh. Na thinlung na nunnak thaizing kip tu kuhinuk kum thum kum nga kum hra khin do a thei tlai te la chaw. Khi tikah khin Pathian dawtnak lei i thazaang chuah lomi cu nan ṭahnak si te lai. Atu na fate a duh ning na zulh peng i na lawmhtermi kha a nungak tlanval tikah an ṭahter tu an si te lai. Atu ah hmaichia nawn i biakinn i kan hruaimi hna he an nungak an tlanval tikah lunglawmhnak a chuahpitu an si te lai. Bawipa nih fiannak kan pek ko seh. A va ṭha ve. Ka fanu nih ka pa na pa hi a an ka ti le ka hawile nih min an in sak kha aw a ka ti le zei min thlan ka sak tan suai an in ti Kawlram i ralkap bawi ana tingtu pa tan suai si le maw ka leh ve mi cu nih pah khin ka leh cang a thin dam cang le maw mah zong kha e Kawlram i tan suai cu misual tan suai si le kei cu thlarau lei tan suai pei ka si cu kan hnek ṭualmal ko hna teh ti le an unau te nan ka chalhmi cu kan no lio deuh i kan i pumh i kan hawile cu leng hna an chuak lan vai nuam le bia hnam vai ruah le kan hngar tuk hna kan nih vial chuak lo ding an hi ti bak na kan zoh pilpit chungah na ṭhu peng ṭung tlar hnih tlar thum ah kan ṭhu peng E kha bak ah khan cun mi pei kan hngar tuk hna cu an ti. Atu tu ah cun zeitluk in dah nan kan dawt timi hi nu le pa cungah kan i lawm tuk cang ee an ti le lawmhnak chimnak ah cang cang. Nanmah cio zong nan si ko la. Tlawmpal ah fanu fapa chimh ngaih lo le kal sual hna seh law hi inn chungah ral a tho lai i e ka fanu ka fapa thongtla sual hnga maw lakfa pawi sual la maw zuri sual la maw setama ai cang sual la maw inn chung i thinphan dai lo um hi a nai te cang he aw cu lio ah tu bantuk i thlarau lei overtime na ṭuan i nai hnek mi vialte thlaici na tu investment na tuah ahcun keuh caan tlai caan na zun caan a phan ve te lai cucaah tuchun kan cawnmi khamhnak thawngṭha cu theih zumh cohlan hnek ding tuah ding um lo Pathian fa kan si hnu a tehte si ding ahcun kanmah hrimhrim kha e ralrin ding a tam tuk thiang thlarau sawm bu tein thiang thlarau ngaihchiat lo tein kan kal hna lai i kha Judea ram vialte chungkhar kan lim cang a dih in zei a ti Samaria ram Samaria cu anmah anmah chungkhar a leng lei deuh a si le cucu zei Samaria khi kahpi a pawl an si tiah Bible thiam nan kan chimh. Israel mi pawl sal an tan i nupi pasal ramdang han hrinmi hna kahpi a khi Samaria an sin hei ti le mu. Cucu thlarau le zeidah si kan ti ahcun Khrihfabu khua dangdang cio kan ra. Ai thei bal lomi bu khat te kan um hna. Kha kan zumh ning zong ai cen theng la lo. Baptist sitali solfa lawng te sak duhmi kan um la. Revival hla duhmi kan um la. An ṭha veve khi hla khi maw pakhat lawng duh pakhat duh lo poah cun buainak na chuahpi lengmang la. A bia khi dawh a biapi cem ko cu. Cucaah na thlarau hi limit a nei tukmi thlarau si sual ahcun midang ca zongah dawnkhantu si sual hnga timi te kha si ka van chim ta duh ko rih. I Khrihfabu ah tehte si ding Khrihfabu buaitertu si dingah member nan tuah lo Khrihfabu zong nan dirh lo e Khrihfabu ah hin teh si kei zong chat chairman saupi ka ṭuan Meeting kan tuah le kan zenda kan duhnak ai khat lomi tampi ko. Duhnak ai khah lo lio i kha kan chim hna la maw leadership zong a van si la hi thlarau nih a kan hruai ahcun le hruai lo ahcun meeting i kan duhmi agenda kan timi khi Lai holh cun biatung kan ti. Biatung dirhmi nan van ceih le pakhat nih a duh pakhat nih duh lo. Sailopa kan sawm la ma sawm lo ti zongah a duhmi nan um la duh lo um phung bak a si cu. A kan duh lomi kha chim zong kan chim hlah u. Theih zong herh lo cu. Anih nih don duh lo aw hei ti bantuk khi mu. A herh lo. A kan duh viar i kan in ruahmi hna i ṭha deuh cu. Kha hohmanh hi sehten ai cang hlah u mu. Kha kha dawt ngai lo bantuk khi amah nih daw an duh lo lan kan kuat le hei ti bantuk khin herh lo. Cu lio ah nan van chim nan van chim i a donghnak ah chairman i vote kan la cang lai kha chimmi a dih cang i a van ti. Cu hnu i kha a neh hnu deuh chimmi duh lo lei paoh nih kut thlir hmasa u. Khat hnih thum li a duh lei mi thlir ve u. Khat hnih thum li nga pakhat te i a tei zongah minung pali a sungmi kha lunglawm tein sungh zia thiam u. A biapi tuk kha te kha. Kha hmanh kha Thiang Thlarau umpi lo ahcun a fawi hoi lo cu. E, an thlarau lo tuk le hei ti bantuk. An nih khua can nih peng can nih tlang cu si lo si lo in a kal la le. Cu tikah meeting i na lungfah na thinhanmi na nupi va chim hlah. Na nupi ing puang ve la le a holh la le ra le tho la cu. Khrihfabu pe nan cheu la cu nanmah nupa nih. Cucaah na duhning a tei lo lio ah khan zeidah na tuah lai? Va lawi law Thiang Thlarau va sawm law thla va cam. Bawipa, tutan i kan meeting tuahnak ah hin ka ṭannak le hi a hmaan bak ko nain zei ruangah dah ka sungh? Va ti hmanh u. Bawipa nih zeiti la hngak rih. Pathian nih thlacam leh ding phun thum a um. Na ca ṭha lo kan pe la lo. Pek lo paoh khi thlacam leh lo ah ruat hlah u maw? Na ca ṭhat lo ca don pek lo cu. Hi Mizoram kan um lio ah Mizoram i mirum ngaimi pa a fapa motorcycle kum 16 a si bak ah khan a birthday ah motorcycle ṭha tuk mi a cawk piak. A thaizing ah accident na thi. Aye ka fapa caah a duh tukmi laksawng ka pekmi cu amah thihnak a si ai. Bawipa nih kha cycle cawknak nei lo in rak ka tuah sila ṭha deuh hnga a ti cu. Cucaah pek rih lomi zong khi Bawipa nan lehmi si. Cu hnuah hngak rih timi um i a caan zat tikah ra te lai. Nangmah nih zohkhenh zia na thiam tikah an pek te hoi la cu zong cu mu. Atu i rumnak na hal i an pek sual ahcun Khrihfabu hmanh nan kan uk dih la cu. Thlarau lei hriamnam neih hri hra ṭung lo rum cem si ṭih an nung tuk. Ka duh ding i bia nan ceih lo ahcun khah kei cu cheuhra ka pe ti la lo kha hei ti bantuk le mi hro mi cer khin an i ra le ṭih an nung tuk. Cucaah Pathian dawtnak kan theih bu te Thiang Thlarau lamhruainak tang i kar kan hlan hnawh ahhin rumnak zong Bawipa nih kan pe seh law cathiamnak zong kan pe seh law uahnak le mi zei rel lonak si loin toidor chin lengmang nak ah Bawipa na kan hruai lai. Cucaah hrin ṭhanmi Bawipa nih rumnak thluachuah tampi in pe ko hna seh. Kha a donghnak ah zei a ti? Vulei cung khuazakip ah na rianṭuannak ah hi vulei cung khuazakip kha cu na tlawng lem lai lo i na rianṭuannak ah a si lai. Cucu ca na ṭialmi a si lai. Facebook chung na ṭialmi tete zong khi na thinlung put na langhtermi si. Bia ṭhalo pamh hmaihnak a chim lengmangmi khi zei a thinlung ah pamh duhnak lawng te na khah caah a hung chuakmi si. Cu lio ah e ka ngaithiam na lung kan fahter ka palh tuk ti ngaihthiam halnak ca ṭialmi khi Thiang Thlarau nih ngaihthiam hal khawhnak ṭhawnnak a pek ruangah a hal khawhmi si. Vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai. Tehte cu zeitindah kan fianter rih lai? Kan fale hi sianginn ah caan cawng. Sayate nih na fapa mi he an i vua, chimh a ngai lo tiah meeting ah an kan kawh. Cucu zei tehte ṭhalo. Kan mual na kan phoh, kan thang na kan chiat, fa ṭhalo. Kan fale lakah sianginn an kai i e hi A plus in a awng e president award zong a ngah e tehte ṭha cu thawng kan theih tikah nu le pa tangka nan kan pe lo nain kan i lawm kan rawl ka thaw kan i hmu thaw Cu ve bantukin Bawipa lei ka pa in a fa kan si hnuah hrin cangmi a fa thlarau fa kan si hnuah kan pa hi tehte ṭha na si tikah ai lawm i ai lawmh tikah zeidah tuah na herhmi thluachuahnak an pek. Ka zul u, Bawipa nawl kan ngaih i thlarau hruai ningin kan nun ahcun Bawipa ai lawm. Bawipa ai lawmh ahcun kan herhmi thluachuahnak a kan pek. Bawipa nawl kan ngaih lo i titsa duh ning paoh kan nun ahcun Bawipa aa lawm lo. Aa lawmh lo ahcun thluachuahnak pek khawh kan si lo. A petu lei ca i ready ko nain kanmah lei ai ong lo. Ha Matthai ngan 16 a hme 19 va Pathian pennak tawhfung vancung pennak tawhfung na kut ah kan pek vulei ah na hrenhmi paoh van ah hrenh vulei ah na onmi paoh van ah on a si lai a ti. Peter sin lawng ah tawh a pe lo. David sin zong a pek. Zumtu hrin ṭhan vialte kan sinah cu tawhfung cu kan pek. Hi thlarau a kan cotermi he a tawhfung cu van si i cu tikah zei kha Pathian nih cun zeiti zu ding hlah zu cu nangmah rawktu lawng si ti cu lio ah ka tawhfung kan hman cang lai ka pa nih zu ding hlah a ti khoi ding hlah ning law na kaltak na kaltak tikah zei Pathian nawl na ngai tawh dah on vancung lei in thluachuah na sinah phan lai a hmasa bik a phan ding cu zei ngandamnak zu ding lo zu ding san dam kho lo din lo khan dam ai thok colh bak ko cu pinah thluachuah dangdang kha cu Bawipa nih a herh a ti ning an ra lai siah te zu ding hlah ti na theih ko buah ding ko ning min an ka hmu lem lo Pathian hmuh lio na tuah tikah zei Bawipa nawl na ngai lo nawl na ngaih lo tikah Bawipa ai lawm lo ai lawmh lo tikah thluachuah pek an duh tuk ko nain van lei na thluachuah innka ai ong kho ve ti lo khati khan a si hrin ṭhan hnu ah hin cu nun te cu a biapi tuk hringhran ko la hin kha cucaah hika hi hmun li a chimmi vialte a pakhatnak Jerusalem kha nan pawngmi cio nan mit kuai la Jerusalem mi tehte khan ding hi nangmah dawh na si aw van i tiu van i sawh chih o. Van peh rih Judea ram vialte nan chungkhar a si kha van ti. Na nupi kha daw cang van i tiu. Pathian nawl ngeih kan timi hi chungkhar ah hin dawh khi a tam cem a langh khawh aw. Chungkhar ah a lang cem. Zeicaah hmunkhat te kan um ṭi cang. Hi chungkhar hi nu le va karlak i nan i pehtlaih ning nan i chawnhbiak ning ah khan Bawipa duh ning nan i pehtlaih maw nan i chawnhbiak maw Satan duh ning in dah ai thok colh cang cu kha mi nan thei lem lo ti hlah zahan ah khan ka chim ma chim lo hme he Bible cawng sang nu ka fanu Pathian rian hmanh ṭuan pah cangmi ka vapa hi a ding ei lengmang le ka chawn duh tawn lo le timi vialte kan vai cawnpiak le aye ka rak chawnh duh lomi le sin ka i duh lomi vialte ka thluachuah pei tam tuk a rak pit hi ka palh tuk ai a ti lai hmu cu. Piahtana khan i tah hlah. Van lei Bawipa le thluachuah khan i tah lengmang cang u he. A biapi tuk cang la he. Kha cu tikah chungkhar he ka chim lai. Khrihfabu atu GCBC hi ka chim lai a ngaihzia thiam ti ko maw? GCBC member nan lakmi hi part time member nan la. Kha a sullam ka chim lo ahcun nan tlai kho la lo. Zei thla part time member ka ti zarhkhat vei khat lawng vai pumhnak a si le part time he ai tluk. Innchungkhar tu cu full time member nan si dih. Chungkhar khi chat ah hmang u. Chat a si khi philh hlah u. Kha zoh u. Part time kan sinak me biakinn ahcun crusade kan tuah lai i kan pa sai lo nu le pa kan sawm hna lai. Rak i pum dih u tiah thawng nan i thanh ko lai. Tu ah kan ra le ai manh mi nan i pum le tu chun hna tu zan hai pum nan tam tuk le kai lawm tuk hi. Ai pum kho lo mi cu a bau men um pah ṭhiam ko la. Zei ruangah part time ah hin cun mitlin um bal lo te. Chungkhar tu ahcun zanriah van ei dih, tlawmpal van i din, e kha chungkhar thlacam caan a za cang pariat tling cang hi kha ka dawt nu te pa te thla kan cam cang hna lai rak chuak u an room cio in an hong chuak le an tling dih hme cu tling lo an um lo ee cu member tling chat full member kan sinak dawh kan tlolh dih aw Judea ram vialte le hi tluk a biapi tuk mi zawn hi kan daithlan lengmang mi hi a poi tuk ee kha siah cun Thiang Thlarau a rat tikah cun ṭhawnnak nan khat lai i ka tehte nan si lai tiah a ti. Kha Baibal cahlun lei kap ah tawite si kan caan neih chun ah ka van kir lai. Genesis dal 30 le dal 9 ah hin Joseph cu a u le nih an zuar i Potiphar te inn ah a lohtama sal bantuk i rianṭuantu ah a va um a ti. Hi ka zawn dal 30 le dal 9 chung te ah hin aw Joseph ka zul u Joseph cu Bawipa nih a umpi i a tuahmi thil kip ah thluachuah a hmu. Dal 30 le dal 9 Joseph kong lawng te vei kua bak dah Bawipa nih a umpi Bawipa nih umpi atu chan ah cun hi Thiang Thlarau nih umpi lam a hruai a biapi tuk ai cu tikah Bawipa nih umpi cang ahcun dotu zong nih an do kho lo te Potiphar nupi nih a ngaizawng i ihpi dingah a sawm. Joseph nih zeiti ka bawipa na vapa nih zeizong te ka kut ah pek nangmah lawnglawng he tongh lo ding a simi si. Cu hlei ah hi bantuk a si lomi mi nupi mah ṭhitum hlan e nuva ihṭi timi cu van ka pa hmai ah tuah phung a si lo a ti le a zamtak i a angki leng a tlaih ti kha kan hmuh. Potiphar zanlei ah zung an hong tlung i a nupi nih taza cuai Joseph kha hi zoh hi hi kan salpa Hebru tlangval pa kan inn i sal na cawkmi pa nih tlaihhrem a ka timh i ka au i a lau le a zam le a angki leng tehte ka tlaih hi a ti. Joseph cu Potiphar nih a hal ve lai. Joseph ziah kan nu tlaihhrem na tim? Ka khat hmanh a holh lo ee. Thlarau mi pawl, Pathian umpi mi pawl hi holh caan le holh lo caan an thleidan khawh tuk cu. Holh ve seh law nu va ni ṭhen la. Mi nu va ṭhen a duh lo. Holh lo tein thong inn tu a kal le hi Potiphar nupi nih kor angki leng te te neih lio ah Joseph te te cu a nungmi Pathian a si a va ṭha ve. Bawipa min thangṭha ko rih seh. Ka zul rih u. Malakhia ngan pali. A hme pathum. Bawipa cawlcangh ni ah cun nan ral vialte he nan kezatang ah leidip bantukin Bawipa nih a chiah hna lai. Aw ral kan tei caan le zeimaw caan ah khin ti ka tei ka tei ti hna kan chimmi khi thlarau lei holh a si lo. Thlarau lei a mit var cangmi hna holh ahcun e Bawipa nih dah ka kezatang ah a ka chiah piak e. Bawipa dah cawlcang e a mui le kan hmu ṭung lo. A aw le thawng cu theih khawh si. Bible bia zong in theih khawh, mang zong in theih khawh si ko. Cucun zu le va cawlcangmi sinak minung hmang zong Bawipa nih a kan chawnh peng. Tu zong ah keimah hmang Bawipa nih an chawnh peng hna hi. Kha thisen ah khan dawh ka thin dam aw ti an chawnh cu. Tuchun kan cawnmi kha Bawipa nih an chawnh. Na sual ci vialte hell tlaknak kha a ṭawl dih cang a um ti lo kha. Ai ka vai lawm ve ti kha nangmah rian a si ko cang hi. E cu tikah Joseph cu zeitin Thiang Thlarau Pathian nih umpi timi cu Thlarau nih umpi lam a hruai ti hei khat ko. Bible ca hlun lio i Pathian Thlarau umpi mi hi a nawl an ngaih lo caan ah a chuahtak ṭhan hna. Jesuh thihnak a thawh ṭhan hnu Pentecost thlarau a tlun hnuah zumtu hrin ṭhan vialte kan chung i thlarau a kan pekmi zeitik hmanh chuak ti lo. A chuak ti lo nain a cawlcanghtermi le cawlcanghter lo tiin pahnih ah kan i ṭhen. Thiang Thlarau hmunhma pemi hi Bawipa lawmhtermi nih Thiang Thlarau a cawlcanghter le amah duhning poah nung ṭhan rihmi nih Thiang Thlarau kha cawlcang kho loin a chungah khan a erh peng. Khate khai dang kha zeitindah kan chim khawh? Vei ah khan David le Saul kong ah khan van zoh hmanh u. Samuel ukhatnak a ngan 16 relnak 13nak ah David kong a van chim. Samuel nih a chiti thawl cu a ki kha lak i cu unau hna lakah a hniang bik David lu cungah cun a toih. Cun Bawipa thlarau cu cu ni thawk in fakpi in David cungah a tlung. Samuel cu a tho i Ramah ah a kir. Bawipa thlarau cu fak pin David cungah a tlung ee. A va ṭha hringhran ve. Kha cu hnu ah van zoh law a hme 14. Bawipa thlarau cu Saul sin khan aa ṭhial i Bawipa sinin a rami thlarau ṭhalo nih amah kha awlok a chawnh. Ziah hme Bawipa sin cun thlarau ṭhalo nih cun maw chuahter hoi hnga? Hihi Mizo Bible ah khin cun hi Pathian nih nawlpek khun a piohmi ti lei khin a ṭial. Pathian nih a theihpi ko i a khampiak lem lomi Pathian theihpi bu tein thlarau ṭhalo nih a luhhnawh i awlokchong na tuah e a ti. Kha David cu thlarau ṭhawnnak na khat e. Kha thlarau ṭhawnnak na khah tikah in aw zeitilen dah kan ṭhawn lai? A phunphun um ko lai. Ralṭhatnak in, thlacamnak in, thangṭhatnak in. Amah belte midang caah hnahnawh lo kha biapi ngai la maw? Nu le va karlak zongah khin an nu he thlarau tuk le an pa in a zul kho lo an buai tuk hoi le maw? Cucu kan ton. Cun ka naupa pakhat hi America ram zong engineer buai ngah i rian ṭha tak tlaimi. Ziah hme ka naupa tu tiang zu na din na hrin ṭhan bal ve lo ka ti le eh ka u sai lo pa hrin ṭhan cu ka ṭih tuk te ti le ziah hme cu ti na ṭih. Ka nupi hi hrin ṭhan tuk le ka khat hmanh a kan chawn duh ti lo. Ka fale ca zong a rawl chum ti lo le a ka ṭhawl le basement ah a ka ihter. Nuva i dawttertu thlarau si lo i te ṭhentertu thlarau hna um khawh ve hoi ahcun Pathian nih si a nawl Pathian thlahmi cu si la lo. Pathian a theih ko bu ah a thur thlarau tu nih a tuaitam ko rua ti kha a van lang hoi ai. Kha David zeitluk in dah thlarau umpi hnu a ṭhawn a ṭhawnnak kan zoh la maw? A pin lei ah khan Bible kan rel ahcun Saul riah hmun ah David cu va kal i cu lio ah Goliath timi panganpi nih a rak au hnawh hna i Saul le ralkap vialte hna nan paṭhawng pakhat chuah u keimah he tual lai ah kan i ṭhua lai i ka tei ahcun kan sal nan si la a ka tei le kan nan sal kan si ve la tiah Filistin mipa nih auh cuahmah ko. Ni sawm li chung auh lengmang hna le Saul le ralkap cu an lu hmanh an tung ngam lo. Na Goliath hi nang na thei ve cang maw? Na bei an donghtertu aw kha Goliath aw si kha aw. Kan nih chung ziam he kan van va chia ve. A va poi ve. Na ti lengmang in ai hngilh khawh lomi khi na bei a donghmi kha Goliath au aw si la kha. Cu lio ah thlarau a khatmi David cu zeitindah a ti? Hi cuarpar ten lo pa he hell tla dingmi pa nih hin maw cuarpar tenmi Pathian fale a hei kan zomhtaih hnga a ti i a upa nih ai keimah nih ka doh la a ti. Cu tikah a upa nih zeiti Eliab nih ngakchia te zeidah na tuah mi hngal te ziah ral doh zoh ah na rat Goliath ka doh la na hei ti na tei la lo a ti le cu tikah mi hngal te ti ai huah mu thlarau mi pawl hi a caan caan ahcun thlarau lo mi nih mi hngal te an kan ti caan zong um lai nan kan hngalnak kha mi va hrawhnak ah si la lo mu ral teinak tu si la hi Goliath ral ka ti bakin Satan ral ti ah khan la colh mu nuva ṭhen a kan timtu Goliath kha kha doh hi David nih a doh cang lai hi. Mihngal te ti cu hnu ah zei Saul sin a va phan i Saul sinah amah nih ka doh la ti ko hi an ti le hau dah si e Jesse fapa David si ko hi an ti. He ngakchia te na si rih le nang cu na tei la lo anih cu sau tuk ral a do cangmi si e a ti. A upa nih mihngal te cun Saul siangpahrang pa nih ngakchia te a ti. Ral doh dingah van i thawh le tawinak ka chim la. Thlarau a khah hnu kong dawh si aw. Thlarau na khah tikah zeitindah nang na khah la? Saul le ralkap vialte dawhawh hi a bawmh cang hna la hi. A beidongmi dawh a cawisan cang hna la hi. Ral a simi tu dawh a doh lai hi. Satan a thur thlarau, nuva ṭhennak ai timtu thlarau, fanu fapa chim ngai lonak thlarau chia vialte, zu thlarau chia, hmurka thlarau chia vialte dawh a dawi cang lai hi. Thlarau nan khah tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai ee. Mai kum za hrawng thla sing ha ti hi kei khi internet khin he ka kawl ve lengmang cu kum 13 in 15 hrawng si lan ti hi ahin o ngakchia bak ko kum 15 kum 18 hmanh tling rih lo mi pa te mu ral doh ding ai thawh cang i Goliath nih a van zuan hnawh ve an i fuh lio ah hin David cu ṭhiang ṭhun ai put a chai te he ai ken ti si kha maw Cu i a ṭhiangṭhunh te cu Goliath nih hmuh le nih a chuak le ṭhiangṭhunh cu uico ṭhawlnak ah a rel le uico ah maw na ka rel fung he ṭhawl na ka timh a ti i a rak nihsawh ee. Thlarau mipa hi zoh u law mihngal te veikhat ngakchia te men na si nang te hna cu an ti uico ṭhawltu an rel hoi nain a chung i ummi thlarau kha a ṭhawng tuk i a ṭhawng tukmi thlarau nih ṭihnak pakhat a neihter hlei lo kha van titu cung zong a thinhang in biachia na ti hnga lo comment ṭhalo zong a ṭial lo a ral dohmi te kha do cuahmah ko. David nih zeiti Bawipa nih nangmah cu ka kut an pek lai i nihin ah kan thah lai. Ral dohnak hi vawleicung mi vialte nih Pathian thawng in pei si hi ti hi an theih lai hi a ti tiah a van ṭial la aw hi ka zawn David thlarau i khah hnu ah hin te Samuel kuat khat a ngan 17 dal 17 chung hi Saul riah hmun a kal hnu hin van rel u law David nih a chimmi bia hin Bawipa nih ka kut ah a ka pek la, Pathian nih a ka umpi la, raldohnak hi fei ngan pipi na si lo, Pathian ṭhawnnak in pei si cu, Pathian, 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 vei hra bak a chim manh cu. I sik cuahmah lio Pathian min vei hra chim manh cu. Cucu hme cu Thiang Thlarau um tikah an ṭhawng tuk ee. Kha phundang ka van kal rih la nuva khin ṭhen ka ngamh cang hi na sin um ka celh ti lo a ti tuan um lio ah thlarau a khatmi nu nih cun zeiti la ka dawt kei cu ṭhen kan siang lo ee Bawipa na ka pekmi ka vapa na si kan dawt tuk na thin kan hunter ca ka ngaithiam tiah ṭhawnnak in a khat lai. Na ngamh le ṭhen usih ca ti kha a ṭhawng lo, a der tuk. Kha thlarau lei hriamnam hi pemh cuahmah usih law nu le va nan i el thawng theih khan nan fale depression an nei lak kha an cathiammi vialte rawk lak kha nan an theihmi nan bia kha don i cawn thluahmah cu. David nih cu vialte i sik cuahmah lio le i thah li i vuak lai bak i Bawipa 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 vei hra. Oh David kong ka rel ka tluk lo tuk ee tiah kai hmu. Kei cu Bawipa min ka chim a tlawm tuk ee ka ti. Le hmur le ka lei hi si khawh chung cun kai cawn cuahmah ve le si tu zong ah hi ka dawt ka hmai ka te um ko hi mu. Hi Delhi an um lio ah Kei America ka phan. Thlarau lei Bible ka rel ka pemh chin lengmang dawtnak kong vei kong Mirang nuva ka hmuh nan kut te ni si le ka hngar tuk hna. Annih nu farual lam phan kho rih lo. Ka la pa kha phone nei mi kha hei ko ta hna ka nupi lan sil American chot ka duh hna. Hello ka van ti le hi sailo nu phone ah cun hello tiah a aw te ka theih. Kei kha zingka pakua ka thawh ka rian ka off lio te si. Korea dawr ah kan rak ṭuan. Suimilam pakhat ah fangli le nga mu lah kha kan rak ei lio si. Work permit ka nei rih lo. Asylum ka sok lio. Cu ahcun e ka van i thawh i a aw te ka van theih bak khan si kai lawm tuk i dam aw te ka theih le cu bak ah cun ka dawt kan ngai tuk kan dawt tuk tiah phone chung khin ka van chimh le kan i um hnu i kan chim hmasa cem fa pathum kan neih hnu ka vei khat chimnak si le a lau sailo pa hawi zeidah biar man na rit zei hme ziah biar ka rit la ka thawh ka pei si cu ziah ka dawt na ka ti ne Zuri chim ding a hei pam khawh ning he zuri cu vai si hna seh vai vua hna seh va au len hna seh ka dawt timi cu thlarau i a khatmi nih kan hman lai cu vancung ah cun hman lengmang hau ti lo automatic in kan i daw cang la Cucaah hi hi Judea ram vialte ah hin aw nupi he fate he e dawtnak bia thlum al bia thluachuah bia he chim lengmang a rak herh tuk he na fate ca thiam lo hmanh ah nute ka dawt pate Bawipa nih thla kan cam piak la cathiamnak an piak la mu ti u a zawt lio zongah si na ding maw ti colh hlah sibawi sekhan kan kal la ti rih hlah Bawipa sinah thla kan cam ta la le Bawipa an damter khawh ko ti kha Bawipa khi in thu tuah ta lengmang hna u thla na van cam piak la le a dam zong a dam caan um tak la cu a damnak Bawipa an pek hna cun zei ani hnu a paw fah ṭhan tikah ka nu a hlan i ka lufah lio han thla na ka cam piak la ka dam kha Bawipa sinah thla ka cam piak rih lo ka dam la a ti caan a phan te lai introduce kan tuah lo tuk hna cu kan nih cu sik le hro le kan vua la maw kan vei la maw ziah thlai ti na um ti lengmang e kha kha a pam tuk ai cucaah thlarau i a khatmi hna nun ah hin zeidah cang hi nun ai rawkmi an remh Khrihfabu thlarau le derthawmmi thlarau in an cawm hi a ṭhen a cheu a kuai lei kap a si lai lo Bawipa nih Kha vialte thlarau lei a pemhmi hna ka fale nan um la. Hi thlarau lei khin ka theih khawh ko mu. Nan um. Kha vialte kha zei hi biakinn i GCBC thlarau lei i a ṭhan i thlarau lei ṭhan cu zei dawtnak ah ṭhan Pathian min sunparter a nuammi Khrihfabu siter thawhlawm a karh ding thlacam zong a tui ding Pathian bia zong he a nungmi Pathian bia lawngte a tlaktertu dingah Bawipa nih an duh hna. Da pakhat te ka chim la le min cu ka chim la lo mu lai min thlah cang rua. Chungkhar i crusade ka tuahnak ah an u he thlarau bak holh theih lo he thlacam ah mak theih lo tui tuk an pa zong na ka chimh ko kan fale no lio ah kan lu cung in thla kan cam le tihin hi a kan muai he caan caan a kan bengh pah le ti le te a fale thlacam ah kan sawm kho ti hna lo ee a nu ruangah si. A nu lila zong nih si ka fanu si ve ko caah ti ṭha tin tehte khan ve ko. Thlarau lei kal ning hi cawnpiaktu ṭha mentor ṭha ka neih ve lo caah ka chung i ka lungchuak ning paoh in ka cawlcang le ka fale vialte thlarau lei ka hrawh cang hna ee. An inn ah dawhawh crusade kan tuah le an chuah duh bak lo cu. Innpa pawl tu khan hong chuak le an inn kan khat. Ka computer ka van tuahmi kha a remh ka thiam lo le van ka bawm tau ti le a remh ding a hei kawh le ka remh piak le a room ah lut ṭhan ko. Oh, cu caah cun te a fim tukmi thlarau le a ṭhawng tukmi thlarau hi hmanzia thiam lo sual ahcun a thur thlarau nih a bawh ve le tin nan derthawmnak zawn te khan khoika zawn thla ka thluk khawh la ka tei khawh la ti hi a ruah lengmang ve caah hin ralring tein fimkhur tein thlarau lei zongah mentor hna zong hi chiah hna u law thlarau lei bia zong ngai lengmang u. Kan Khrihfabu i chairman ka ṭuan lio vanram uk crusade kan sawm lio kan tonmi te David camp ah khin kan fale khi thlarau lei nih cun a tlak hna le a tlu zong an um, a au zong an um, he a ṭap he vei hen um. Cucu kha caan a van kal le aw kha lakah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak in lam a hruai hna i Baibal cawng kho he zet ceu dengmang tam deuh an um ka ti la. Cu lakah misual lei kap i a kalmi zong a um ve ṭhiam cu. Aw, ziah zeitin thla si hnga? Thlarau rawl i pehzulh nun ah khan dawh a ti zia thiam lo paoh khan rawk. A pehzul kho i thlarau rawl hak a van ei cuahmah mi paoh kha an nun ai dawh chin lengmang. Cuticun a kal. Cucaah cun si hau paoh thlarau i van ṭhang cu kan herh dih. A ṭhawng bak. Thil a ti kho bak. Baibal re zong a kan duhter, thlacam a kan duhter. Kha lio te khan thlarau khakha sanpio thlarau i mama ei lio a si. Kha hnu khan rawl hak van ei hau lai i rawl hak ah cun Pathian pennak chungah luh hau lai i Pathian pennak lutmi cu a nawl a ngaimi lawng lawng an lut kho hoi i Bawipa lawmhtermi lawnglawng kha cu ka cun luh khawh si cang la le a bia nunpi ṭung lo e e hi ti ka thlarau tuk rua ti kal sual kha a poi ngai te lai e ti kha ralrin bia kan chimh ta hna kha atu ah Baibal ka relmi te khan si luk lamkaltu si ko kha lamkaltu dal khat Jesuh nih e kha khoika hmanh rak kal rih hlah u Thiang Thlarau hngak u Thiang Thlarau nan sin phak tikah ṭhawnnak in nan khat lai i cu ṭhawnnak cu nawlngeih ṭhawnnak Pathian ṭihzah ṭhawnnak Pathian ṭih cu a duh ning te nun ṭhawnnak kan ze ṭhalo vialte tei ṭhawnnak khakha nangmah in nai thok lai i cu hnuah na chungkhar ah na karhter lai i cu hnuah na Khrihfabu ah a si lai i Keimah zong hika Pathian bia thlarau a ka fianter hnu in cu ning te cun kal kai zuam. Keimah pumpak kai lawm. Pathian biarel hi ka duh tuk le Aizawl ah khin kan inn le Christian tuannak kai hlat ngang ke bakin zan ṭim hna ka lawi tawn le hi ka dawt hi nau note neih kar te hna zong ah khin si. Ka lawi hnu zong Bible ka rel hoi le ih hna ka thei tawn lo le thaizing siangkai na tlol sual lak hi zan ṭim dawh luan cang aw thlauh hna kan tong tawn. Khati tete i cu lio Pathian lei kai lawmh tuk tikah lungding pa Pu Kil Khar mi theih zong poi lo mu. Evangelist Kawl pawl sinah thawngṭha chimmi pa um le khoi ka sia lah kha in thlakhat ah zali ka bawmh ve lai thlarau tlau tlaihnak zali te cu ka pek peng le amah zong thladih paoh a ra le kan inn te rak hlam tawn lengmang. Cuticun kan innchungkhar ah thlarau mi ka sawm lengmang hna, thlan kan campi, crusade kan tuah peng le atu i nan kan hmuhmi hi hawi cu kan tluk naisai lo nain cu hlan i investment thlarau rawl tampi kan rak i khonmi te kha atu ah hin kan hman ceumau mi te hi dawkaw si cu. Kha bantuk i khon ve lo bu cun Pathian nih ka hmang seh ti ngah lo te. A biapi tuk la hi kha Cathiang nih timi cu zeiti Jesuh nih chimmi cu kha nan sin i kan chimhmi bia vialte hna hi thlarau a si i nunnak zong a si kha tiah a ti. A bia thlarau a chimmi nunpi hi a thlarau cemmi an si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Oh, cu caah cun voikhat ah nge kan caan dih cang. Tu ka chim in ka donghter la mu. Pakhat te Malaysia si e. Malaysia kan kalnak ah Sangma khua fellowship pakhat ah hruaitu pakhat he kan i tong le a chimmi evangelist pakhat a ra i thla kan camh hna lai nan tluk lai cah todan kha fim dih a kan ti. Todan vialte kan bil le dir sawh in kan dir le thla cam le pakhat hmanh kan tlu lo ee. A tluk lei rumro i thlarau bawh zong cu cu nak cun kei cu nupi dawt kha thlarau deuh ah ka chiah ve le mu. Va le ngaihthiam kha a thlarau tuk cu. Zeicahtiah a nuam tuk hme cu. Khrihfabu cheuhra cheukhat he naih piakmi a thlarau tuk hme cu. Cucaah tuzan kan chimmi cu thlarau hi khamhnak thlarau chunglei ah vankainak thlarau kan nei cang. Hi hnu zongah thiang thlarau sawm lengmang ko rih law thla kan cam thiam lonak kan bawmh lai. Cun kan dawt khawh lomi kan bawmh lai. Atu zongah hi zu ding pa khem ah ka chiahmi pa zong cu lampi ah ka fanu nih ka pa zu cawk duh a khau hi zu dawr ah ka kal ngam lo a ti le a va cawk ko poi la lo ti le a va cawk piak le te zeicaah Thiang Thlarau sawmnak in tlang ah rawl ulh ah kan chiah cang. Thiang Thlarau nih bawmh la le zu a tei la le hi zu a ding lem lomi mithai timi vialte a kan lonh te la ti khi kei cu ka hmuh cia ko cu. Ka dawt tuk le tikhin ti thlarau lei siaherhnak ka nei hna. Cucaah hi Thiang Thlarau mitvarnak kan herh i Tuchun ah thlarau khamhnak kong kan cawng i tuzan ah Thiang Thlarau sinin ṭhawnnak na hmuh te lai i cucu a hman zia thiam te law tiah kan ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak a tuah hnu ahcun zei keimah nih ka tuah timi kan chim ngam ti lo. Bawipa nih a tuah ee. Ruah lo piin hi ah thluachuah kan van hmu hnga le tu zong Cross Academy building khi ruah lo pi ruah lo ti te Pathian nih a van kan pek tikah te minung lei cun ah nan van ṭha tuk tiah kan ti tuan um kan van ṭha lo zia zeitin thla sin e Pathian nih a kan pekmi si ka ti lio khan Pathian a rak i lawm tuk. Cu lo kan van ṭha kan ti lio a ngaih a chia tuk. Tilawng i khual an tlawn lio thlichia hrang le Jesuh khan ṭhang le a daihter le kha khan tilawng tampi um ve ko rili ah khan hi anmah ca zongah thlichia dai viar An tlung cio le Jesuh um lonak tilawng pawl cu ai thlichia hrang le kan thi dengmang lio ah kan van ṭhat ning cu ruah lo pi khin a dai le hei hi dam tein kan tlun khawh hi ai cu ngai kan van ṭhat cu an ti. Jesuh sin ai cinmi pawl nih cun Bawipa um hlah selaw kan thi hnga. Bawipa thawng in thlichia tilet dai e. Bawipa min thangṭhat si ko seh an ti. Thlarau nih cun Jesuh hi a thangṭhat i sunparnak a pek. Nangmah nun zong in Pathian sunpartertu si dingah tuzan kan thawngṭha Bawipa nih kan dihlak thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Jesuh min sunglawi an theih ah ti kha kan sa lai i tumtu le president hruaitu van kan bawm rih u. A din kan zapi thla kan cam rih lai. A ṭhawng tukmi Thiang Thlarau nangmah lo cun kan chungkhar hruai zia hmanh ka thiam lo. Nangmah lo cun thangṭhat hla ka sa kho lo. Nangmah bawmh ka herh ti kha si kan sawm hna lai mu. A hla nan nei cia ko lo ma? Eh, ṭha tuk. Jesuh min sunglawi ah. Vanram kha si deuh lo. No ka kha si lam. Jesuh min chim lengmang ko sih Bawipa min au lengmang ko sih kan kaa nih chuahtak hlah seh. Vawlei harnak pek zong ah ṭih hlah u. Bawipa kan nei ko. Kha kut kan bengh hna lai maw? Vawlei nih harnak kan pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak ka lei ah ṭan ahcun. Vawlei zawtnak fahnak ti le sun le minmei bang zam an seh. An ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah, Lucio ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumnak i thei na damnak. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak i 30 kum riat mizeng pa dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zongah kan damnak. Na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah, Luciu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Zawtnak ruangah kum zeizah dah? Zawtnak ruangah kum zeizah dah? Lungrethei le harsa ngai in 30 kum rian ni zepa dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zongah kan damnak. Na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei Lucia ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak ka tei, Thihnak ka tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak. A kut cu zumnak in i tei, na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi, Kum 12 chung thi a chuakmi, Jesuh puan khi dong in a dam. Zumnak in thla zam law puan ti ta. Lungawṭawmnak ngei hrim hlah u. Lungawṭawmnak ngei hrim hlah u. Ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak. Pathian ṭhawnnak thawngin na zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei Lucia ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak. A kut cu zumnak in i tei, na dam Hi lai, hi zai le sung ngaimi unau. Hi zai le sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak Na kut in tawng na kut in tawng law zumnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei Lucia ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak. A kut cu zumnak in i tei, na dam lai. Tuzan kan thawngṭha kan sakmi hla Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan zapi thla kan cam rih lai i nangmah na pumpak ah na chungkhar ah Thiang Thlarau sawm law a tehte ṭha na si khawh nakhnga bawmh kan hal hna lai. Thaizing kan cawn ding le thaizan zarhpini tiang kan caan Bawipa kut ah kan ap lai i a donghnak kha kan senior pastor pa nih a donghnak thlacam le thluachuahnak in a kan kharpiak te lai. Kan zapi van lei kut thlir ta rih usih. Kan mit chin usih. Hallelujah vei thum tein sunparnak kan pe lai. Hallelujah. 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 A nungmi kan Pathian Bawipa kan nih kan Pa tuzan caan zongah Bawipa Thiang Thlarau a rat tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i tiah na kan timi thawngṭha hmangin Bawipa na bia kan i hrawm. cang. Nangmah nih Bawipa na kan telpi caah kan i lawm i Thiang Thlarau ṭhawnnak in Bawipa nangmah nih kan nunnak kip ah bia kan chim law kan nunnak kip ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan law na thil ti khawhnak na lianhngannak vialte hna hmang in kan nunnak cungah hin nangmah i phuang ko. Thiang Thlarau Bawipa nangmah tel lo cun khoika hmanh kan kal ngam lo hi. Bawipa nangmah kan in sawm, nangmah nih kan umpi ko. Hika GCBC Khrihfabu ah hin Bawipa tu bantukin ka fanu le ka fapa le hna music tumtu hla satu vialte hna nangmah nih thluachuah pe hna. Na ṭhawnnak in thuam hna. Anmah fimnak si loin Thiang Thlarau rianṭuannak tu cawlcang ko seh. Hallelujah Bawipa kan Pathian hi nangmah na fanu le hna na van ralkap hna bantuk in nangmah thangṭhattu ding an si hi. An an zain kut an ke nangmah nih hmang ko. Anmah sunparnak ca si loin Bawipa sunparnak ca si ko seh. An aw dihlak ah aw ṭhatnak pe hna law, ralṭhatnak pe hna law, nun thiannak zong pe chin lengmang ko hna. Kan i lawm tuk Bawipa. Tuzaan caan ah Bawipa hi kan Bawipa na fanu kan fanu Angun ca zong ah thla ka cam. Nangmah nih na dawt tuk i chungkhar ṭha na pek. Cacawnnak zong ah Bawipa graduate tiang hna lam na hruai. A cawn rihnak zongah nangmah nih lam hruai ko rih. Hmailei a nunnak dihlak na min sunpartertu siseh law, amah sunpartertu si loin Bawipa sunpartertu, praise and worship hruaitu le Bawipa mino zohchun awk a tlakmi fanu si ko seh. A cawn rih lai dingmi zongah nangmah nih lam hruai law, pasal a neih tiang zongah thianghlim tein Bawipa a ṭha bikmi pasal nangmah nih pe law rian ṭha bikmi a hmuh khawh tiang in nangmah nih lam hruai ko tiah thla ka cam piak. Maw Bawipa kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Thiang Thlarau na min kan in thangṭhat. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta an si. Tuzan caan ah Bawipa a ṭha tukmi Thiang Thlarau nangmah tel lo cun Bawipa kan nung ngam lo he, kan kal ngam lo he. Moses nih Bawipa nangmah na kan telpi lo ahcun Kanaan ram lei kan kal ngam ti lo tiah ti bantukin Thiang Thlarau nangmah tel lawng lawng ah hin Bawipa a kal ngam ding kan si. Na cungah kan i lawm. GCBC Khrihfabu cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Na pennak tlung ko seh Bawipa. Hallelujah Bawipa. Caan ṭha kan tlaih piak ko rih. Tuchun an i hnihnak, cawnnak le thawngṭha ngaihnak in caan kan hmang kho cang. Kan i lawm tuk. A tang rihmi thaizing chun kan cawn dingmi zongah Bawipa zeitindah kan lawmhter khawh lai i Bawipa kan cungah zeitindah cawlcangh lai timi biatak kan cawng rih lai. Thaizan zongah Bawipa innchungkhar kip raithawinak kan tuah rih lai i chungkhar ah kan ralpa Satan nih rian a ṭuannak vialte teinak kan phuang cang lai. Bawipa kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Pa sin zong khi mai va pe lo. Hallelujah, hallelujah. Bawipa kan i lawm, kan i lawm. Zawnfah thi lo. Kan caan dawn khantu vialte nangmah nih kan tlaihpiak hram ko. Tuzaan caan an na bia theimi vialte hna nih hin Thiang Thlarau ṭhawnnak in an khah i Bawipa kan Pathian anmah pumpak Jerusalem ah siseh, anmah chungkhar Bawipa hi vawlei nunnak ah hin chawlva in nunnak in duhdimnak a kan pe kho lo. Chawlva le thil pumpak in chungkhar in Khrihfabu in innchungkhar nun a rem kho lo ti kan hngalh. Bawipa na bia nih hin mi nunnak a rem i duhdimnak a kan pek i nun hnangamnak daihnak a kan pek ti hi kan zumhmi si. Tuzaan caan ah Bawipa na fapa hmangin na bia a kan chimh. Thiang Thlarau in mitvarnak a kan chimh. Pathian thinlung damnak ding caah Bawipa na fapa Jesuh Khrih thisen kong a kan chimh. Culawng hmanh siloin tuzaan lei ah Bawipa Thiang Thlarau a rianṭuannak le a lungput a khuahmuhnak, a lungsaunak le a dawtnak kong a kan chimh. Bawipa tuzaan i a bia a theitu kan nih vialte kan caah Bawipa nung thlua kan chuahpiak law tuzaan i a dongmi si loin a rak rami pakhat cio bau lo tein kan thinlung ah thlai ṭha a kermi thlaici bantukin Bawipa nang thlua kan chuahpiak ko. Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak lo tuzaan i rak raimi vialte hna nih hin kan nunnak ah hin vawlei cung kan nunnak ah hin hi ram ṭha hi a si lo, inn le lo ṭha hi a si lo, thilri hi a si lo, duhdim nunnak ah Bawipa nangmah bia lawnglawng a si ti zumhnak in nun a hmang khomi kan si cio khawh nakhnga Bawipa nang nih tuzan kan theimi kan bia vialte thlua kan chuahpiak ko. Tuzan caan ah rak kun i na hmaika ah thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa hna an dihlak cungah misual miding thleidan loin a kan dawtu kan Pa Pathian a kan dawtnak mi vialte nih khamhnak kan hmuh khawhnak ding caah a thisen a thlet i kan ca Calvary vailam cungah a thimi kan Bawipa Jesuh Khrih vel le Pathian biatak nunnak kan phanh khawhnak ding caah kan lakah khua sa i lam a kan hruai i fim a kan chimtu Thiang Thlarau umpi lamhruainak le hnangam daihnak cu kan zate cungah hmun cam cin ko seh. Amen.